Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, ucapan syukur kita atau terima kasih kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Malam ini beberapa minggu kita lantaran sesuatu meminta ampun kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita mengurangi ibadah, termasuk ibadah kita apa? Ibadah menuntut ilmu, hanya karena lantaran hujan lah. Hujan aja kita takutan lah, jangan nang belajar sama ajar aja kan koler juga. Nah itu lamahnya iman kita, lama banget, apalagi disuruh perang nang kayak di Palestina, membuktikan iman kita masih lama. Berharap kita kepada Allah Subhanahu wa taala berkat habibuna Sayyidina Muhammad, mudah-mudahan kita ini selalu diberi kekuatan oleh Allah, dibimbing oleh Allah untuk mengerjakan apa yang diperintah Allah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita hidup ini perintahnya ringan aja, disuruh Allah menggawi dan disuruh Allah menjauhi. Nah ini kita hidup disuruh beribadah, kita hidup gasan beribadah. Jadi hidup kita ini gasan apa? Gasan beribadah. Kada ada tujuan lain kada. Hidup dan mati kita hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Hidup kita ada tataan, hidup kita ada aturan, hidup kita ini ada nang memberi petunjuk nang benar. Lalu Allah memberi kita pertolongan, rahmat nang paling ganal, kurnia nang paling besar, yaitu didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kekasihnya ke dunia sebagai nabi kita. Gasan apa? Gasan kita menuju jalan nang baik, supaya nang baik itu menjadi sebab untuk kita kena berjumpa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kadang-kadang dapat dari Rasulullah langsung, kadang-kadang kita dapat dari guru, kita dapat dari guru, dari guru ke guru, dari guru ke guru, sampai kabar kawadah kita ini Allah Subhanahu wa taala juga nang menghendaki. Jadi bersyukur kita ini masih kawa menerima kabar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya kita ini menerima rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala itu memerintahkan kepada Rasulullah, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dipadahkan hambanya Allah. Jadi hambanya Allah itu ya Rasulullah. Kita ini lalu berhamba lawan Rasulullah supaya menjadi pengikut Rasulullah sampai jalannya ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Dari Rasulullah itu nang memberikan contoh nang baik, gasan kita berataan. Jadi tanpa Rasulullah kita kada kawa. Jangankan hendak selamat menuju jalan selamat pun kita kada kawa kalau kada ada Rasulullah. Karena orang nang berdampingan lawan Allah, nang para lawan Allah hanyalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau meninggalkan, makanya Sidin meninggalkan dikala Sidin wafat. Sidin hati-hati kalimatnya lah, Rasulullah bukan meninggal, Rasulullah apalagi dipadahkan mati. Hina bahasanya lah, kita kada beradab bila memadahkan Rasulullah itu meninggal, apalagi memadahkan Rasulullah itu mati. Nang mati itu binatang. Nah, nang mati itu binatang. Rasulullah itu wafat
Artinya meninggalkan dunia nang nyata ini, sidin tetap ada. Sampai kapanpun sidin ada dan sidin hidup. Cuman sidin ada di wadah nang tersembunyi sesuai janjinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi cukup apa nang ditinggal sidin selama sidin datang ke dunia, cukup peninggalan sidin yaitu Al-Qur'an dan sunnah. Jadi kada ada lagi keraguan gasan kita. Nah, sunnah ini lalu dihabarkan oleh ulama-ulama, guru-guru sampai kabar kepada kita malam ini. Jadi kada ada bahasannya, kada ada lagi bila sudah dari Rasulullah. Jadi malam ini kita memulai mendapatkan rahmat nang ganal apa nang disampaikan oleh Rasulullah kepada para sahabat, kepada kerabat sidin, sampai wadah guru, sampai wadah kita. Nah, menjadi ilmu nang bermanfaat gasan kita. Bermanfaatnya itu amun dipakai dengan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ini kita memulai tata krama masalah adab. Sidin mengajarkan lawan kita masalah adab. Hidup kita ini nyaman benar. Nyaman benar kita nih hidup sudah. Nang memberi petunjuk ada, nang memberi contoh ada, nang memadahi salah ada, nang memadahi jangan ada, nang disuruh nang digawi nang yang gini ada. Lengkap, nyaman benar kita ini. Jadi hati-hati lah. Hati-hati. Cuman di akhir zaman orang ini menafsirkan apa ujar Rasulullah itu mencari keuntungan banyaknya. Bilanya merasa untung, diarahkannya ke situ penafsirannya. Padahal Rasulullah itu melarang haram tetap haram, halal tetap halal. Zaman babila aja kada berubah. Nah, malam ini kita mulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Hadis ini wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dari Abu Hurairah nang meriwayatkan muttafaqun alaih daripada Bukhari Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaikum. Rasulullah SAW bersabda, ujar sidin dihabarakan oleh Abu Hurairah lah, unzur ya Rasulullah, unzuru ila man huwa asfala minkum, lihat ya Rasulullah oleh hikam orang nang lebih rendah daripada ikam. Jadi hidup nih jangan terlalu memandang nang di atas. Rasulullah mengajarkan ujar sidin nang di bawah asfala minkum, nang di bawah ikam. Arti yang di bawah itu apa? Karena menjanakin seorang nang di bawah gitu aja kada julai janaki orang nang hidupnya keadaannya di bawah pada kita. Jaka ibarat hidup di bawah pada kita ekonominya. Limbah itu pulang jika kita berjalan masih gagah, lihat orang nang kada kau berjalan. Nah, jadi Rasulullah menyuruh tuh kada ada, menyuruh tuh pandang orang nang di atas pada ikam kada ada. Disuruh memandang orang nang di bawah pada ikam. Bahkan dilarang Rasulullah wala ya Rasul, dan jangan tanzuru ila man huwa fauqakum, jangan ikam memandang orang nang di atas ikam. Wah, bah melihat kena nang dipandang orang nang di atas. Artinya apa? Nang sugih nang dipandang. Wajar aja kita mandang nang sugih, jangan berat tuh aku berusaha tuh bang hendak sugih juga. Rasulullah kada menyuruh. Rasulullah kada menyuruh memandang orang nang di atas pada kita. Bila kita memandang orang nang di atas pada kita, kita kada bersyukur jadinya. Syukurnya mengaramput.
Jadi ya Rasulullah, unzuru ila man huwa asfala minkum, pandang orang nang di bawah pada ikam. Nang di bawah pada kita tuh apa? Syukur aku masih berkendaraan, nah biar hancur orang pang, lihat ya berkendaraan aja, lihat ya pesepeda aja nya. Nah, jadi bila kita memandang tuh di bawah pada kita, keluar tuh kalimat syukur, alhamdulillah berarti aku nih hidup. Kurang apa? Jauh tuh pada hiri dangki, jauh pada sifat hiri itu jauhnya. Tahulah orang hiri itu sudah kisahkan kalau semalam, bila ada tuh orang tuh hiri lawan kita, katuju menyambat di belakangan ini apa-apakah inya tuh hiri. Tahulah orang hiri itu inya merasa di bawah pada seorang. Ini tak ulang-ulang, orang hiri kita ini, nah hiri pasti kita memandang orang tuh di atas pada kita, iyalah hakun lah kita hiri neng itu aja bebungulan pada jejak aku nang bungul pada itu adalah kira pasti kita hiri itu karena memandang orang nang kita hiri itu di atas pada kita. Jadi bila ada orang tuh hiri lawan kita, alhamdulillah kita pakalah setapak sudah, senyum-senyum aja kita, berarti inya itu sudah sakit hati memandang kita ini lebih nyaman pada inya, biar hendak makan hendak ada juga, padahal kita ini hendak makan hendak ada juga. Tapi bila orang tuh hiri lawan kita, berarti inya tuh memandang kita ini lebih tinggi pada inya. Nah, makanya bila kawa membuang sifat iri ini tuh, insya Allah sebagian selamat sudah keimanan. Iri, maka bahaya benar bila hiri ini dipelihara, lah hiri ini dipelihara, timbul dengki. Nah, inya nang ini nang alih benar. Amun dengki ini sudah timbul, inya bisa menghasut. Dihasutnya orang, bapak ikam kasih to jarilah, bapak ikam memarakinya, maaf ikam mengawaninya, bapak ikam katuju berkumpul inya, hasut sudah. Bila kita kada masih, keluarnya apa? Fitnah. Lalu dipitnahnya kita, fitnahnya apa? Ikam tahulah jadi situ bila nginum di situ, bila berparak lawan situ, ikam tahulah kena diberinya apa-apa ikam supaya ikam tunduk apa-apakah, itu fitnah sudah. Modalnya apa tadi? Oh hiri. Jadi bila ada orang penyakit nih tuh berarti orang tuh kada bersyukurnya memandang orang tuh di atas, paham lah. Jadi hiri itu karena memandang orang tuh di atas pada inya. Nah inya di atas pada inya, jaka di bawah pada inya, bapaknya hiri. Ini ajaran Rasulullah, dipakailah julah dipakai kena. Jadi nang dipandang tuh orang nang di bawah pada kita, jadi kita jauh pada sifat sombong julai, jauh apa nang disombong akan, nang dibangga-bangga akan tuh apa? Kada ada kalau ayatnya tertinggal juga kalau berataan. Makanya disampaikan semua adalah kain kapan tuh bakantung, kada ada kalau itu tandanya kada boleh membawa duit. Jaka ibarat tuh julai meninggal kena nang sugih itu julai kalau pang istilah kata kainnya tuh kena sutra, kada kain kaci juga. Makanya saat ini pun terlalu hormat lawan orang nang di atas menantang ajaran Nabi, tahulah matang-matang sugih dihormati behemat. Apa ujar Nabi? Wala tanzuru ila man huwa fauqakum, jangan ikam memandang menghormati orang nang ikam anggap di atas pada ikam, jangan. Bapak kenapa? Nah kalau karena Allah lain kisahnya lain. Ini matang-matang istilah kata inya kita kelihatan berpangkat tinggi pada seorang, awaknya tinggi juga sudah berdahulu ya lah, seorang rendah. Mbak itu sugih pulang orang berhemat kita menghormatinya. Rasulullah sudah melarang, menantang ajaran Rasulullah apa ya? Halus saja lah. Apa ibadah sembahyang udah ketinggalan nenek, zikir selawat kada ketinggalan, tapi limbahnya ada orang nang tasugih, hormatnya. Kenapa? Ngalih aja orang sugih nih jangan kada dihormati. Apanya ngalih? Ngalih kenapa? Sugih Allah Ta'ala kalau jadi hendak menghormati orang sugih, suruh hormati Allah Ta'ala lebih sugih lagi kenapa?
maha kaya lagi. Jadi bagus mun hendak menghormati aku aja menghormati orang karena kekayaannya. Siapa yang maha kaya? Allah. Hormati Allah. Kada mengalih-alih. Nah, jadi Rasulullah melarang jangan ikam ya Rasulullah memandang orang nang di atas ikam. Bila kita memandang orang nang hidupnya di atas kita, kegilaan tak percaya aja. Berabah kena duduk, noh kayak menghitung kasau. Esok ya aku kayak apa aja. Harus aku ini mengalahkan inya. Nah, inya kayak itu akibat memandang ke atas. Bila memandang ke atas kita bisa penyakit kena. Penyakit apa? Pertama jauh pada syukur. Kedua kita jauh pada sifat qanaah. Lah. Tapi bila kita memandang orang nang di bawah pada kita, syukur tuh dengan sendirinya. Alhamdulillah si anu tadi belang ke sini. Ujarnya kada sing lanjaan, hendak memasak kada ada baras, hendak belanja kada ada duitnya. Aku pang alhamdulillah. Nah, inya ajaran Tuan Syekh Muhammad Seman pulang. Ujar Tuan Syekh Muhammad Seman, suhubatul fuqara wal masakin wa mulazamatihim. Jadi coba parake kawane orang fakir dan miskin. Lawan jangan bakal kayak itu aja. Rancaki berkumpul bersama-sama dengan mereka supaya kita tahu bahwa kita ini sebenarnya cukup dan sugih sudah. Sugih. Apalagi nang dianuakan. Ya jangan katujuh berkumpul. Ini nih bah bakawan berkumpul kena nang di atas terus dan di kawan nih. Situ-situ menjam sepatu seumur hidup kada bisa bersepatu matang nang di kawan nih sugih. Hendak bersandal sopan ya menjam sepatu. Nah, bakilan-kilan labihannya aja. Sopan jano. Nah, ya. Jadi Rasulullah malah melarang. Jangan ya Nabi. Baik berkumpul orang-orang nang di bawah, berkumpul orang-orang nang napa kehidupannya di bawah beras orang, keadaannya di bawah beras orang nih orang. Siapa nang mengajarkan? Rasulullah nang memadahkan. Ini Rasulullah nang mengajarkan. Ini kada oh my bah datang nang sugih nang apa ya jangan ajak digesahkan guru pisang kasayangan di rumah ditabangakan surang seumur hidup hendak katanya makan beras nang halus itu menyangwakannya aja dia lah orang disangwakan nang sugih berdatang nang susah jadinya tuh sama aja memakan pula orang nang dihormati itu orang nang kadada nang sugih itu tuhuk sudah inya tahulah seharusnya inya nang datang itu membawakan gasan kita tuh inya jelas bahwa ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaikum nang itu ya Rasulullah lebih pantas biar ikam kada merendahkan nikmat Allah nang diberikan lawan ikam oh sakalinya hukumnya di mana bila kita terlalu mengawani nang orang kita anggap di atas lalu kita nih hilang syukur ternyata di balik itu dalam tauhidnya kita ini sudah merendahkan pemberian Allah, pahamlah. Jadi orang yang kada bersyukur itu sudah merendahkan pemberian Allah. Kenapa jadi kada bersyukur? Iya kejadian memandang nang di atas kurang tarus pengrasa. Kurang tarus. Maka bila seorang beranggap kurang tarus, jadi sangka duduknya. Bilanya jadi sangka kurang tarus pengrasa, kurang tarus pengrasa. Jadi sangka kada? Bila jadi sangka apa firman Allah? Ujar Allah, aku tergantung sangka hamba percaya aja jadi kekurangan. Ada betaha menjadi kecukupan. Jadi orang berkekurangan tuh jadinya. Karena inya bersangka nang kaya itu juga. Lalu dikabulkan Allah. Dikabulkannya oleh Allah, sangkanya tuh dikabulkan sekali oleh Allah Ta'ala. Nah ini ya. Jadi supaya ternyata dalam ilmu tauhidnya kita ini supaya jangan merendahkan nikmat Allah nyatanya. Supaya jangan merendahkan nikmat daripada Allah, pemberian Allah Ta'ala jangan direndahkan. Gara-gara apa? Merasa kurang. Kenapa merasa kurang? Merasa di bawah? Iya karena surang memandang orang nang di atas.
memandang orang nang di atas, memandang orang nang di atas kada bakal habisan, kada bakal habisan. Kadang ikam ya ulah rumah gana pada ikam lagi, imbah ulah rumah nang orang nang kita pandang tadi 10 bukannya 11,5 mengganali sedikit. Ada orang di apa membangun pulang 15, nah paneng pulang seorang inya itu. Jadi umpati apa jan nabi itu nanya lah, umpati apa jan nabi. Ujar Tuan Syekh Muhammad Saman apa tadi ya, suhubatul fuqara, kawani orang fakir, wal masakin orang miskin. Jadi bila bakawan itu jangan pindah, bukan kita ditangati silaturahmi orang sugih, orang berpangkat, orang nang apa kada. Kita disuruh aja silaturahmi berhubungan, disuruh ciuman gasan berkumpul wa mulazamatihim itu jangan. Ya kena aduh hancur otak kita, percaya aja. Bila kita mau empatinya, apalagi kita mau muji-muji ibi himat lah, matang-matang sugih, matang-matang berpangkat, tinggi pangkatnya. Surang jadi datang di mana ya kananya ya, ana jadi penjilat. Orang penjilat tuh tahulah, rigat banyak karenanya tahulah. Ternyata kalau di sini napa? Bahwa ajdaru an la tajdaru ni'matallahi alaikum. Bila kita napa kada menyukur, kita itu merendahkan nikmat Allah sekalinya, rusak ibadah jadinya lah. Halus saja tak halus benar hukumnya nah. Nah itu adab akhlak kita lawan Allah, tahulah sebujurnya adab dan akhlak kita lawan Allah Ta'ala. Nanya wa anin nawas ibn Sam'ana radhiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil birri wal ismi faqala al birru husnul khuluq wal ismu ma haka fi sadrika wa karihta ayat tali'a alaihin nas, akhrajahu Muslim. Hadis ini nang beritakan dari Nawas bin Sam'an. Ujarnya napa? Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku batakun lawan Rasulullah anil birri wal ismi. Masalah apa aku batakun? Tentang kebaikan dan dosa. Aku batakun lawan Rasulullah tentang kebaikan dan dosa. Faqala, lalu Rasulullah itu bersabda, aku tuh bertakun tuh masalah kebaikan dan dosa, aku bersabda, al birru husnul khuluq wal ismu mahaka fi sadrika wa karihta an yattali'a alaihin nas. Kebaikan ya Rasulullah adalah bagus akhlak budi pekerti. Jadi bila orang tuh budi pekertinya bagus lah, budi pekertinya tuh bagus, akhlaknya bagus, itu kebaikan ngarannya. Orang nang berakhlak, orang nang beradab, itu aja Rasulullah. Nah, menyampaikan wal ismu ma haka fi sadrika wa karihta ayyattali'a alaihin nas, ya Rasulullah. Dosa apa kenapa dosa? Iyalah ya Rasulullah nambah guncang, ikam ragu-ragu dalam hati. Nah, ikam kada mau masalah keburukan perkara ikam diketahui orang lain, ikam indah takutan. Ternyata kalau menafsirkan ya Rasulullah lah, apa nang dimaksud ini? Wal ismu mahaka fi sadrika wa karihta ayyattali'a alaihin nas. Jadi ujar Rasulullah, kebaikan itu ya akhlak nang terpuji. Jadi akhlak nang terpuji itu kebaikan ngarannya. Bila orang tuh berakhlak, beradab, akhlak tuh luas ya lah. Luas akhlak nih. Adab kita lawan Allah, lawan Rasulullah, lawan guru, lawan orang tua. Nah, inya. Jadi sebelum orang tuh beradab lawan sorang dulu nang beadab.
kayak itu tuh. Jadi ya Rasulullah pulang dosa atau apa sesekalinya dosa itu maha kapisatrika, nah wa karihta ayat tali alaihin nas, sekalinya napa sesuatu terbesit ujar kita tuh napa yuk timbul di dalam hati, lihat timbul dalam hati. Masalahnya apa nang timbul di hati tadi? Kalau ketahuan orang kada baik seorang, nah itu aja sekalinya jangan benar dosanya. Kalau ketahuan orang nih bahwa aku nih nangka ini orangnya nyawa ini nyaman benar, zaman ini nyaman, diganti orang casingnya, padahal nang disembunyikan di dalam apa ya takutan. Kalau ketahuan orang takutan, aslinya takutan ditutupi lawan ini, ditutupi lawan ini, betopeng lawan baju, kadang-kadang betopeng lawan kebaikan. Nah ada pepatahnya napa sekalinya musang juga, musang dosa nabi itu Nabi jangan benar sampai Rasulullah tuh mengajarkan nih adab kita nih lawan manusia, tahu lah adab kita nih lawan manusia, perhatikan bujur lah. Wa an ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kuntum salasatan. Ujar Ibnu Mas'ud, dari Ibnu Mas'ud, hadis ini nang diriwayatkan apa muttafaqun alaih wal lafzul lil muslimin. Hadis ini dari Bukhari Muslim, lafaznya dari Imam riwayat Muslim. Dan diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud, ujar Ibnu Mas'ud, idza kuntum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah itu bersabda, idza kuntum salasatan. Ujar Rasulullah bila ikam tuh bertiga. Nah, bertiga duduk bertiga Julai bertiga bahari itu keramat, salah satu keramatnya Habib Basyiri Habib Hamid. Jadi orang begetek dia bahari begetek nang bakayuh misalnya antara penumpang berdua penumpangnya tumat di sebarang hendak menyebarang kabasiri udah Habib Hamid udah hilang. Jadi neng tuang geteknya tadi kesian ya ngarannya tuang getek kesian ya lah ya orang randah tadi dipandang nang berdua tadi bepander benar bahasa nang kan dimengerti orang tuang getek kira-kira bahasa Indonesia kalau Allah atau bahasa apakah ada tahu juga. Nah sampai di sebarang ada diterima oleh napa Habib Basyiri, kenapa siring sarik. Nah makanya orang nang jadi wali, orang nang makomnya mulia di sisi Allah, semua nang dipakai orang pun Rasulullah. Tuan Syekh Muhammad Seman buka menakib Tuan Syekh Muhammad Seman, ajaran daripada Tuan Syekh Muhammad Seman dalam kitab menakib yang lajak dibaca adalah terjauh dari apa kada ada hadisnya, semua ada hadisnya. Nah ajar Tuan Syekh Muhammad Seman, ayo bakawan lawan orang nang miskin, malam ini bertamu kita hadisnya nah ini pang pulang. Jadi ya Rasulullah iza kuntum salasatan, bila ikam bertigalah pala yatanajasnan dunal akhari hatta tahtalitu bin nas min ajli anna zalika yuhzinuhu. Jangan ya Rasulullah di antara ikam itu nafala yatanajasnan ya Rasulullah dunal akhari hatta, jangan ya Rasulullah ikam di antara ikam itu bisik-bisik ada menghirawakan nang lain. Nah hatta tahtalitu binnas, sehingga ikam berkumpul lawan orang banyak. Nah
min ajli anna dzalika yuhzinuhu, karena buatan itu ya Rasulullah menyakitakan. Jadi artinya babisik-bisik tuh kada boleh. Bertiga duduk, misalnya bertiga jula duduk, di mana bertiga hakon berdua ini babisikan nang sikung tuh kada mendengar, kada tahu apa nang dibisikakan. Oh, apa nang diambil babisiknya tuh kan nang kada boleh, bukan. Nang dimaksud nang kada bolehnya itu nang seikung ni tasinggung. Nyambet aku sok hubungan ini aja lah. Nah, jadi berbisik-bisik tuh jangan artinya apa? Berbisik di belakangan tuh jangan. Jadi makanya orang lah, kalau orang tuh mengaji kata kamu di pondok kah atau lawan guru mengaji ilmu salafiyah, mengaji di pondok kah atau wadah guru mengaji ilmu salafiyah, ilmunya Nabi. Kadada main belakang. Bila orang main belakang tuh keramput orang salafiyah itu Nabi pernah mengajarkan. Orang salaf itu kadada main belakang, suka ya suka, kada menyambat berhadapan. Kadada main di belakang, kadada. Bila mau di belakang ini bepadahnya cinta Nabi, bepandah cinta lawan ulama, bepadahnya cinta lawan guru-guru, karamput. Tuhnya orang salafiyah itu orang salaf berhadapan, kadada penakutan. Orang mengaji ilmu salaf kan salaf nih. Mengaji Ahlussunnah wal Jamaah itu kan salafiyah ngarannya. Iya kalau tak ada dah penakutan. Apa nang ditakutan akan takdir Allah nang berjalan. Jadi jan Nabi bila duduk bertiga julai kada boleh berbisikan nang sampai sekong ni kada tahu. Bapak menyaring aja sekali menyaring. Nah hukum julai ini hukum adab. Nah ini kita mengajarkan masalah adab, ini tata krama nih. Rasulullah itu dikenal saking dikenalnya apa? Akhlakul karimah. Jadi bila banyak memakai ampun Nabi, insyaallah mudah-mudahan tak kumpul lawan Nabi kena. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuqimur rajulur rajula min majlisihi summa yajlisu fihi walakin tapassahu wa tawassa'u, muttafaqun alaih. Hadisnya ulang Bukhari Muslim. Namun dikatakan dari siapa? Umar radhiyallahu an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bersabda, ujasina Umar radhiyallahu an, Rasulullah itu ada bersabda, ada menyampaikan. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yuqimur rajulur rajula min majlisihi. Ikam ya Rasulullah nang mana kajangan menyuruh orang berjauh dari wadah duduknya majlisihi. Jadi majlisihi itu, majlis itu bahasa Arabnya duduk. Kamana toh ya ka majelis jadi bagus kalau tulakan ka majelis bagus kalau ke majelis itu bagus. Arti majelis itu apa tadi? Majalasa artinya duduk. Tapi ingatlah bila rajin ke majelis orang tuh duduk. Bila duduk tuh kada berdiri. Kalau orang berdiri tuh boleh lebihkan duduk lah. Bila berduduk berarti kada berdiri. Bila berdiri berarti kada duduk. Bila duduk majelis ngarannya. Bilanya majelis duduk toh. Arti duduk tuh rendah. Jadi bila orang tuh katuju ke majelis, rajin ke majelis, rendah hati. Ini amun katuju ke majelis, ya Allah. Masih upau. Pahamlah upau. Katuju ke majelis lah, tapi hati sifat maka majelis itu duduk. Majalasa
jalasa asal katanya. Jadi majelis itu asal kata jalasa, duduk. Jadi bila orang rancak ke majelis berarti hatinya itu duduk, berandah. Ini rancak ke majelis tapi hatinya kada duduk. Kada duduk artinya kada berandah, bertinggi, sombong iya, cakah iya, angkuh iya, jaka bungas iyalah. Sugih sudah kada, bungas kada, cakah pulang iyalah. Tibak pater pulang matinya. Cukup tuh sudah iyalah. Jadi ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila orang tuh nak duduk, julah ini adab julah, perhatikanlah. Duduk, berjauh Bang. Menyuruh orang berjauh. Menyuruh berjauh nih, idza kuntum apa subhanallah. La yuqimur rajulur rajula min majlisihi. Bila orang tuh duduk nih, matang-matang duduk tuh rancak di wadah seorang. Berjauh Bang jangan. Nah menyuruh orang berjauh ini julai seorang nang duduk di situ. Ya Rasulullah jangan. Ada boleh. Oh ini wadahku, ini wadah terhormat sini nih. Berjauhan sana ini kursi anu sini kena dudukannya. Disediakan nih kursinya khusus, disuruh orang tuh berjauh. Berjauh sana. Ini aku di sini kena aja. Cuma ngaran ini sudah ada kok. Matang kayak bedahi tadi. Makanya surang tuh ada bedahi juga lah. Nah, summa yajlisu fihi, lalu inya duduk di situ jul. Lah, kita ini menyuruh orang berjauh. Jauh Bang, ya kita nih berjauh. Bapak nyuruh berjauh nih, summa yajlisu fihi, lalu kita duduk di situ. Ini akhlak, adab nih. Walakin tapassahu wa tawassa'u, hendak ikam menyisih dan memberi kalaluasan. Jadi kada boleh. Matang surang hendak duduk di situ, orang disuruh berjauh. Sini aja, terus hingga guru tuh aku aja tahulah aja. Kenapa garang? Karena aku bebulang di supan kamu kada di hingga guru. Nah, tapak di muha ini lah. Adabnya kada ada, pahamlah. Kada adab. Jadi kada boleh lah menyuruh orang berjauh. Jauh Bang biar ya lah. Berjauh Bang. Seorang hendak duduk di situ. Boleh kah itu? Kada boleh lah. Berabuting sudah kita dapat hukum. Nah, menangati orang berjauh, seorang hendak duduk di situ kada boleh. Jangan babisik julai. Bila dudukan bertiga, bilang babisikan bertiga, apa yang dibisikakan? Jangan cucul perumahan kusaku ya lah. Kejadian babisik. Jadi kada boleh lah, berbisikan tuh kada boleh. Nah adab pulang. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qol, dari hadis Abu Hurairah nih, hadis ini dari Abu Hurairah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bersabda, liyusallimi saghir alal qa'idi wal qalil alal katsiri. Jadi Rasulullah nang annum hendaklah memberi salam lawan nang tuha, nang lebih ganal. Ini kada. Jadi siapa yang menyuruh ya? Hadis ini daripada Abu Hurairah nih. Hadis ini daripada Abu Hurairah. Muttafaqun alaih pulang. Sahih minta ampun saya. Allah kada ragu lagi hadis ini. Kada lagi keraguan. Artinya nang mana aja kada mau bahas hadis ini. Ujar Rasulullah, liyusallimis saghir alal qa'idi. Nang annum badahulu memberi salam lawan nang tuha. Ini kada merangut muha nang anum lah.
nang tuha disuruhnya salam lawan inya, disuruhnya mencium tangannya babungulan lah. Di mana adabnya? Bilanya ada berarti kada hadis, berarti keramput inya belajar. Orang belajar itu dapat ilmu. Nah, jadi ujar Rasulullah, orang nang anom memberi salam lawan nang tuha. Nah, sama hukum toh. Nah, kayak apa aja kita? Misalnya duduk, kita misalnya di pinggir jalan atau apa, di pinggir jambatan, bolehkah duduk? Silakan, tapi ingatlah hukumannya apa? Bila ada nang lewat memberi salam. Itu kan tahu tua anom itu. Nah, kalau nang ini tadi hukumnya apa? Nang anom memberi salam lawan nang ganal atau nang tuha. Surang bedahulu artinya apa? Surang nang anom bedahulu menghormati nang tuha. Nah, wal qalil alal kasiri. Jadi Rasulullah nang sedikit kepada nang banyak. Jadi nang sedikit itu menghormati nang banyak. Misal rapat atau apa ada keputusan nang sedikit, nang kita pakai mana nang banyak. Jangan nang sedikit. Jelaslah. Kada salah kalau itu nah. Adab lah, nyaman jadi adab. Nah, kayak apa pulang misalnya Julai. Kita ini kan anom berataan nih. Ya anom umur nang selawi 26, 27, ya ada 30 lagi umur berombongan. Lalu ada nang tuha, ya kayak betul ada orang tuha tadi, berataan lah nang memberi salam lawan nang tuha tadi, berataan lah hukumnya nih. Wa an aliyin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yujzi'u anil jamaah idza marru an yusallima ahaduhum wa yujzi'u anil jamaah an yarudda ahaduhum. Jadi jar Ali radhiyallahu an, hadis ini riwayat Imam Baihaqi lah, rawahu Ahmad wal Baihaqi lagi. Ujar Rasulullah, bila kita berombongan berataankah nang beri salam kada seberapa banyak saikung aja, atau orang beri salam nang menjawabkan saikung aja, itu hukum salam. Kita bacakan semalam lah sudah lah, karena salam itu hukumnya fardu kifayah lah. Salam itu fardu kifayah. Contoh, kita dudukan nih, banyak lah. Lalu ada orang datang, assalamualaikum. Lalu seikung aja nang menjawab, boleh, karena fardu kifayah. Tapi ingat, bila seikung kada nang menjawabnya, nah berdosa seberataan. Itu hukum fardu kifayah. Makanya fardu kifayah itu termasuk melaksanakan mayit fardu kifayah. Sekampungan orang kada hendak meninggal mengurusnya, menyembahyangnya kada hakun sekampungan. Limbah itu memandiakannya sekampungan kada hakun, menguburnya kada hakun, bakabauan sekampungan juga lah. Nah, sekampungan kada menggawi berdosa sekampungan. Tapi bila ada nang seikung menggawi, menyembahyangkan tuh ada seikung, nang memandiakan ada seikung, nang menguburakan seikung aja, ngaranya gini fardu kifayah, gugurlah dosa orang sakampungan. Jadi salam itu hukumnya fardu kifayah lah, fardu kifayah itu salam. Nah, ini adab terus sampai adab minum pulang diajarkan Nabi. Wa anhu radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yasrabanna ahadukum qaima. Ya Rasulullah, jangan diantara ikam la yasrabanna ahadukum, jangan ada seikung-ikung. Maksudnya ahadukum itu jangan ada seikung-ikung. Bapak nenek yasrabanna ahadukum qaima, nginom sambil badiri. Nang meletakkan Imam
Muslim. Jadi nginum berdiri itu adabnya orang Yahudi. Nah, sudah belajar kalau. Jadi bilang nginum tuh duduk. Lalu caranya tangan kanan memingkut, tangan kiri menyangga. Oh, kada kawa juga misal nih, ujur tangannya sakit, jaka ibaratnya kan limbah begawi apakah sakit tangan, kada kawa duduk barang. Karena Rasulullah mengajarkan tuh duduk. Kenapa garang maka Rasulullah menyuruh duduk? Kenapa menginum tuh duduk? Sekali jadi teliti ilmu kedokteran. Bila berduduk tuh banyu tuh tembus ke ginjal. Bila berdiri banyu tuh turun ke bawah. Nah, iya penyakit pinggang. Jadi nginumnya apa? Berduduk. Supaya apa? Banyu tuh tertahan di ginjal. Itu maknanya Rasulullah memadahkan. Apa maksudnya? Banyak. Jadi sudah belajar lah nginum kada boleh berdiri. Adanya di TV itu lihatnya berdiri, nah bersampuk gelas itu ya bubuhan nang kakak itu tupang sudah. Surang hendak umpat kakak itu juga ya lah. Ada pintar kita mengumpatinya. No lihat di TV aja, nah apa tuas nanya lah. Nah bersampuk gelas. Limbahnya penyanyian nih. Penyanyian. Dasing nggak ada berpaculannya lah. Anak umpat kayak itu juga surang lah. Menjaga dasi jangan bisa. Dosa ya lah, empat nabi aja. Jadi bilang nginum tuh berduduk lah, nginum tuh berduduk, kada boleh berdiri. Nah aja diajarkan Nabi sudah. Jadi bila berdiri itu ajaran orang Yahudi. Berduduk kada boleh. Kayak apa aja mau ditanya orang banyak duduk. Kayak apa aja kada ada alasan duduk bang. Nyaman aja berdiri itu aja, ya nyaman iblis tuh boleh nyaman terus kada. Berduduk, kada boleh berdiri lah. Banyak diajarkan Nabi kita nilai, banyak mana diajarkan Nabi. Sampai bersandal aja. Kalau di kitab tuh bersandal aja, Nabi mengajarkan cara bersandal. Kalau bersandal tuh aja Nabi memulainya tumbatan di sebelah kanan. Itu bersandal. Memaculnya pun kanan juga pulang. Jadi kanan lah. Iyalah. Jadi Nabi mengajarkan kita bersandal, apa diajarkannya oleh Nabi? Diajarkannya oleh Sidin. Ini kita masuk ke masalah kebaikan lah. Masalah kebaikan. Wa 'anil Mughirah ibni Syu'bah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol innallaha harrama alaikum uquqal ummahat wa wa'dal banat wa man'an wa hati wa kariha lakum qila wa qala wa kasratas su'ali wa ida'atal mal. Dari Mughirah bin Syu'aibah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini ada bersabda, hadis ini muttafaqun alaih, Bukhari Muslim. Ujar Rasulullah memadahkan nih, innallaha harrama alaikum, Allah Rasulullah mengharamkan atas kalian. Lalu kita bertanya diharamkan oleh Rasulullah lah uquqal ummahat, durhaka lawan ibu, durhaka lawan umat, haram hukumnya. Makanya bila ada orang tuh durhaka lawan kuitan hukumnya haram. Karena pernah kejadian di lawan Nabi. Jadi Rasulullah daripada ingin masukkan ke neraka kita cucul hidup-hidup juga. Pernah kejadian kalau padahal kesalahannya sedikit benar. Ada banyak ada. Durhaka lah. Wa wa'dal banat dan
mengubur anak bebinian hidup-hidup adalah dahulu ya, karena orang dahulu tuh bila anak bebinian tuh supan orang bahari, bila bisi anak bebinian tuh supan, saking supannya dikuburnya termasuk Sayyidina Umar waktu sidin belum beriman atau belum umpat nabi. Aninya wa man'an wa hat wa karihalakum qila wa qala wa kasratas su'ali wa idha'ah wa idha'atal amal. Apa aja Rasulullah diharamkan pulang menahan apa nang kada boleh ditahan, mencari apa benda nang bukan haknya ya Rasulullah. Lawan apa pulang Rasulullah memedahkan kada suka lawan kita berataan menyatakan nang banyak pandir kada keruan. Rasulullah memedahkan lawan banyak tetakunan tapi kada dipakai. Rasulullah benci benar, takun benar ya. Kayak apa aja nang bagus buhuma nih tanggal berapa nang bagus, jadi ujar orang alim ya guru tanggal sekian hari sekian kada dipakainya juga, betakunnya aja memakai kada. Rasulullah benci dahulah betakun tapi kada dipakai. Nah lawan orang nang menyanyiakan harta wa idha'ah wa idha'atal mal, menyanyiakan harta. Rasulullah sarek juga disia-siakan. Arti disia-siakan itu apa? Dihabis-habisakan di wadah jalan nang kada karuan. Iya kada mensyukuri nikmat Allah. Nah kada karuan hartanya dihabisakannya, disedekahkannya lawan orang nang nang buruk handap nintu bersedekah ke situnya nyawer lah itu karanya nggak tahu juga ya lah. Jadi luput ya Nabi lah. Wa an Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala minal kabair syatmur rajuli walidayhi qila wa hal yasubbur rajul walidayhi qala yasubbu abar rajul fayasabbur rajul abahu wa yasabbu ummahu fayasubbu ummahu. Muttafaqun alaih. Perhatikanlah, jujurlah, kita belajar ini sudah ibadah, belajarnya aja sudah ibadah, apalagi memakai Yulai, belajarnya aja sudah ibadah. Nah hadis ini dari Abdullah bin Amr bin Asar radhiyallahu an nang beritakan dari Bukhari Muslim bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, lah minal kabair, di antara dosa-dosa nang ganal ya Rasulullah, di antara dosa nang ganal lah, di antara dosa nang ganal ya Rasulullah apa itu? Satmur rajul walidayhi, orang nang mencaci abah lawan umahnya seorang. Kayak apa itu? Aku kada biasa nang itu aja, aku lan kuitan kada buka dua nih aku. Jadi ujar Rasulullah lah sidin nih memadahkan dosa nang ganal ya Rasulullah ialah orang nang mencaci abah lawan umahnya. Mungkinlah biasalah kita mencaci abah umah, kada mungkin kalau tapi ada. Kayak apa caranya nih mencaci abah umah itu kayak apa? Kita merasa kan biasa kalau mencaci abah mama kita, kan biasa lah mencaci abah mama kita lah, ada suka kalau tapi terjadi lawan kita bahwa kita sudah mencaci abah mama kita. Kayak apa ini? Qila wa hal yasubbur rajul walidayhi. Nanya lalu ditakunakan
Nah kayak apa mencaci abah umanya sorangan itu? Qala ya Rasulullah yasubbu abar rajul fa yasubbu rajulu abahu wa yasubbu ummahu fa yasubbu ummahu. Jadi ya Rasulullah inya menyambati abah umma orang. Pahamlah? Menyambati abah umma orang. Tuh ya abah hikam tuh mama hikam tuh menyambatlah. Ngajar benar aja ini abah hikam tuh kurang ajar. Oh sekalinya mencaci abah umat tuh kalau menyambati abah mama orang, pahamlah? Bila menyambati abah mama orang lalu dibalik orang itu menyambati abah mama seorang juga sekalinya hukumnya banyak hadis ini. Jadi kada boleh wah bersoalan abah hikam tuh bungol pan ajar. Jadi abah hikam kan bungol juga naiknya kayak itu kurang ajar mereka umma hikamnya kita kurang ajar juga sekalinya nang jen nabi memadahkan nang menyambat abah umma itu sekalinya kita menyambat abah mama orang dibalik orang nah dibulikakan orang sekalinya itu hukum sama menyambat kuitan seorang pahamlah ingat aja lah berapa macam malam ini sudah jarah Jul ingat aja Allah karena jadi alasan ya lah kebanyakannya kan ingat aku aja lah sebuting pulang kan dikitan pulang jadi lah Jul. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ma'rufin sadaqah akhrajahul Bukhari. Hadis ini apa aja Rasulullah nang dikatakan sina Jabir ujar Rasulullah kullu setiap apa aja lah ma'rufin kebaikan itu sedekah jangan meremehkan orang memadahkan jurang jangan jalan situ jambatannya patah ikam tak berusuk kena hati-hatilah jangan dianggap remeh itu sudah sedekah jadi jangan sampai dilupakan orang untuk memadahkan artinya setiap nang baik pahamlah itu sedekah maandak lampu tuh di pinggir jalan supaya orang jangan kakadapan baik kada sedekah karena ditarangnya juga kuburnya mandak tuh supaya orang tarang jangan tak berusuk orang jangan tak cabur orang kena dikuburnya ditarangnya juga karena sehalus apapun kebaikan itu sedekah nyatakan itu apapun yang digawi halus saja sedekah ada memudahan lah. Wa an Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tahqiranna minal ma'ruf syai'an walau anna talqa akhaka biwajhin talqin. Ujar Abu Dzar radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ujar Rasulullah la tahqiranna minal ma'ruf jangan ikam menghandap hina orang nang apa berbuat kebaikan lawan seseorang jangan syai'a nah ma'rufi syai'a walau anna talqa akhaka biwajhin talqin lah meskipun hanya berjumpa saudaranya Rasulullah dengan wajah berseri-seri jangan hati-hati ikam jangan menganggap remeh bila orang tuh pernah berbuat baik lawan kita jangan dirandah-randahkan orang tuh pernah membantu seorang mendoakan aja lawan seorang pernah mendoakan aja pernah baik lawan kita hati-hati aja Nabi jangan ikam anggap hina dan rendah orang tuh sudah bertanam baik lawan seorang bila ikam sampai melupakannya banyak kena ikam nang dilupakan juga oleh Allah subhanahu wa ta'ala tuhuk sudah didangani dibantu ini dipadahi menarangi jalannya bukan minta apa-apa kada bahkan jadi musuh jangan Nabi jangan kayak itu la tahqiranna minal ma'ruf
ma'rufi syai'a walau anna talqa akhaka biwajhin talqin, walaupun orang itu baiknya lawan kita tuh hanya dengan senyum. Bujur aja, membantu seorang duit kada pernah, iyalah. Menolong seorang kada pernah, tapi orang tuh bila bertamu senyum. Nah senyum benar, nyaman dilihat. Hati aja Nabi, tuh kebaikan jangan dilupakan. Jangan sampai melupakan kebaikan lah. Nanya, bila ikam apa melupakan, ikam banyak kena dilupakan juga. Nanya kayak itu padahal. Mudah-mudahan lah jadi ilmu yang bermanfaat jelah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'isha 'abdud dinar wa dirham wal qatifah in u'tiya u'tiya radiya wa illam yu'ta lam yarda. Akhrajahul Bukhari. Hadis ini daripada napa Abu Hurairah, sahih jul, luar biasa nih sahihnya nih, disampaikan oleh guru daripada Rasulullah. Sumbernya ujar Abu Hurairah, Rasulullah itu bersabda, ta'isa abdur dinar, celaka jan Nabi hamba dinar. Pahamlah hamba dinar, hamba nang mati hidup lah, nang dipandang tuh duit aja gawian. Bila mandang nang sugih, mandang duit aja, seraba jadi duit. Pokok kada hendak tuh pang bila kada jadi duit. Jaka ibarat tuh sedikit aja kan jaka kawanya bekijip mata aja dipinta aja duit Allah Ta'ala tuh. Celaka aja Nabi hamba dinar ini, paham lah. Disuruh ini hakun, disuruh hakun, bahkan nauzubillah membunuh gin hakun karena duit. Hakun aja melanggar hukum, nang nyata haram aja dilanggarnya karena duit. Nang nyata kada boleh aja hakun aja digawinya ya karena duit. Hamba dinar katanya. Artinya apa? Jadi hambanya dinar. Wa dirham, dan hambanya dirham artinya sudah duit ganal, duit halus pulang. Jangankan nang ganal, nang halus aja siap aja nya. Jurang jangan memilih nang kafir aja ya lah. Dapatnya duit 50.000 aja terpaling sudah. Hanse itu aja. Hanya itu terpaling sudah. Artinya duit ganal kada dapat sudah. Dirham, dinar kan emas nih. Wa dirham itu perak. Artinya nang ganal kada dapat, halus saja dijulung. Iya terpaling sudah. Kecabur, hanya nang halus dijulung, belum nang ganal. Oh keganalan pulang. Wal qatifah. Qatifah itu apa? Katip. Arti katip paham lah. Wal qatifah tuh paham lah katipah. Katipah itu aja kita tuh nih nak ambil nih. Nah nih. Tikar. Dijulung tikar aja tuh paling agamanya sudah. Sudah duit kada dijulung orang. Duit halus sudahnya. Tikar permadani, qatifah itu kan katip, udah katifah itu wadah duduk ya. Iya taubah sudah, hancur aja di berulang ya lah, bakas saja, hakun aja melanggar hukum, ya Rasulullah haram, wanita melanggar, dijulungi tikar aja, ya lah, apalagi dirham, apalagi dinar, tercabur lalu, kayak kita bakapir gini hakun, ini parak kita nih, parak, ya kan banyak duit, paling kancang 100,2 ya lah, itu paling sudah. Hati mana jelas. Nah, in utiya radiyallahu wa illam yu'tallam yarda. Di sini nang celaka lalu julai nah. Hidup ujian Nabi celaka orang nang hamba dinar, hamba dirham, hamba katib permadani ini. Lah. In utiya in utiya radiya wa illam yu'ta lam yarda. Lawan pulang bila inya dibari sanang, oma sanangnya bila berkesah lawan orang, kesah penyugihnya bila dikesah nih
bilang kisah penyugihnya itu pang julai beli bekesan orang dapatnya pembagian miskin inya berdahulu bepada miskin pulangnya bingung nusia nih jol bah bekesah lu orang bacakan bah aku kada pang sombongnya julai aku tuh kan anu bah dapatnya pembagian beras miskin duit miskin kada dapat abut berdahulu bepada miskin pulang. Jadi kena-kena pada susah, kena pada miskin dulu, bungol orang yang istilah. Kayak apa kisahnya? Berarti kita bisa kita tatapan lah. Nah, wa in lam yu'ta bila dibarinya sanang, celakanya pulang napa ya? Nah, in utiya radiya, wa in lam yu'ta lam yurda. Bila kada dibari lah bila dibarinya sanang, bila kada dibari sarik. Oh mas sariknya bila kada dibari sarik benar, tapi bila dibari sanangnya minta ampun. Ini sanang benar bila dibari, libah dapatnya kada dibari abut nya kayak itu. Apa aja Nabi mengisahkan celaka hamba nenek ada kudu kulai sekalinya mata sekali aja kena memberinya hakun abut mbak dibari suka ya lah mbak di belakang memandiri juga pulang hanya berpaling kita sambatnya sudah kada nyaman lalu jadi kedikitan. Sakanya sudah dikisahkan Nabi. Hadisnya Abu Hurairah pulang mengisahkan dari Abu Hurairah pulang akhrajahul Bukhari hadisnya. Hadis ini dari kitab Bukhari diambilakan nang meriwayatkan siapa? Abu Hurairah nang manuakan jan Nabi nang ini sekalinya limbah dapat suka limbah kada dibari merangut muhanya aninya wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tashabbaha biqaumi minhum akhrajahu Abu Daud wa sahih Ibnu Hibban. Jadi hadis ini dari Umar radhiyallahu an nang meriwayatkan daripada Abu Daud disahkan oleh Ibnu Hibban ujar Rasulullah bersabda nih memadahkan man tashabbaha biqaumi minhum. Jadi ya Rasulullah siapa nang menyerupai satu kelompok atau kaum maka lain kaum nang ada lain kisah arti kaum itu kelompok lah kelompok inya dari golongan mereka menyerupai sama 4 orang juga nyalah ada kena musimnya wah padahal nang musim itu bubuhan sebelah hakun seorang 4 juga kada tahunya je Nabi ikan tenggulung di situ juga tuh. Inya nusia ini tahu lah nang mana disukainya inya ning itu didatanginya nang mana nang didatanginya berarti inya cocok lawan inya nang cocok lawan inya itu nyoba kawan kada ada nusia itu bila kada cocok kada nyoba kawan. Ingat ujar Rasulullah ikam bila meninggal kan tak kumpul lawan nang ikam sukai habis sukasanya inya kasubalah 4 ikam kasubalah nyata orang jul. Nah seorang anu juga ada menghormatinya anu ini hari bubuhannya pang nih lah kada nyaman kena aja mau kada diumpati tersinggung orang mau umpat juga kada tahunya surangnya Nabi gulungan nang itu juga. Jadi kamu bila umpat satu kaum lah kelain kaum ini satu kelompok itu lah satu golongan mau umpat kaum nang ini bujur halal sah ya lah boleh benar karena kaum bila sampai waktu ke masjid kayak itulah maulah ada artinya bila ikam umpat satu golongan berarti ikam golongan itu kenapa jurang ada di situ nya kelompoknya. Nah ini mudah-mudahan jelas jadi menang bermanfaat aja kita lah mudah-mudahan kita panjang umur lah sehat. Insyaallah akan kita hatamakan kena kitab lah beratan lah
bacakan ya teruslah. Mau kau kita hatamakan malam ini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyyakum wal hasad fa innal hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar na'rul hatab. Ujar Rasulullah daripada Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Rasulullah iyyakum wal hasada fa innal hasada ya'kulul hasanat. Jadi Rasulullah jauhi sifat hasud. Hasud itu tahulah madu domba. Jauhi sifatnya aja jauhi, apalagi adu dombanya. Kita nih kada dapang dilupaknya adu domba jarang lah. Adu domba, adu kambing kada tapi ada jol lah. Adalah dilupaknya kada tapi ada lah. Kada tapi ada kita. Namun adu asah kira banyak. Adu domba jarang. Kada madu domba kada ada. Amun adu asah ada. Ma'adu ma'asah pulang, paham lah. Sudah ma'adu, ma'asah itu ditajami pulang supaya orang percaya. Diasah tadi bang kayak bajul. Ngarjingin adu asah. Jaka adu aja jelas. Ini asahnya ada. Adu asah. Jadi ketujuh madu asah lah. Orang nang ketujuh madu asah tu aja Nabi lah. Manuakan nenek kama ta'kulun nar al khataba, sebagaimana api menghabiskan kayu bakar. Artinya amal ibadahnya habis karena tersisa lagi. Katujuh hasud. Nah ini hasud. Banyak nang sama dilewati jalan. Wa'an Mahmud ibn Labidin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna akhwafa ma akhafu alaikum syirku al asqar ar-riya'u akhrajahu Ahmad bi isnadin hasan. Jadi hadis ini dari Mahmud bin Labid nang mengatakan dari Imam Ahmad dengan sanadnya hasan, artinya sanad nang bagus lah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Rasulullah inna akhwafa ma akhafu alaikum syirkul asghar. Sesungguhnya ya Rasulullah perkara nang aku khawatirkan, aku jadi rasa takutan benar lawan umatku ni sebuting tahulah. Lawan nubuhan nikam nak sebuting. Nang kutakutan akan benar. Kutakutan benar do sifat inilah nubuhan nikam ni naji Nabi. Ni sifat nang ini nah. Bila terjadi sifat inilah nubuhan nikam celaka tahulah. Lalu apa sekarang dikatakan Rasulullah? Asyirkul asghar. Syirik nang halus. Syirik nang halus. Jadi syirik itu nang kubra itu menyekutukan Allah, artinya ada Tuhan lain selain Allah. Ada syirik nang kada ketahuan, yaitu syirik asghar. Syirik nang halus apa itu? Arya, riya, minta lihat, minta hormat, minta tangguh jurang apa ya, bakaku kayak itu nah, bakaku wah beristilah apa-apa kan yang diolah-olah supaya orang memandang tuh bagus kayak itu nah tadi, tinggi hebat macam-macam dah, itu pengakuan ngarannya. Aku aja Nabi takutan benar umatku ini lah, takutan benar. Syirik halus lah, riya itu syirik halus.
wa an wa an Ma'qil ibn Yasarin radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min 'abdin yastar'ihillah ra'iyatan yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa haramallahu alaihil jannah. Muttafaqun alaih, hadisnya Julai. Ingat aja lah. B juga banyak mana pada kalau ini mudahan ingatlah. Mudahan jadi ilmu lah. Masuk ingat dipakai. Inya ilmu tuh kemana aja dibawa. Masukkan ke kepala, bawa kemana-mana. Jadi bilanya hendak menggawi apa-apa tuh ada hukumnya itu. Jadi ilmu tuh jangan ditinggal lah, jangan ditinggal. Apa jar dari Ma'qil bin Yasar radhiyallahu an sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku ujar Sayyidina Ma'qil bin Yasar nih, aku mendengar sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bersabda, aku mendengar. Ini langsung orangnya. Nah, meriwayatkan ini siapa? Bukhari Muslim. Jadi isi din ini mendengarkan ada Rasulullah menyampaikan, ada dari mana lagi ini. Ma min abdil yastar'i lah. Ma min abdin yastar'ihillahu ra'iyatan. Bila seorang hamba manusia nih lah yastar'ihillahu, diberi oleh Allah tuh memimpin apa? Ra'iyatan, rakyat. Diberi titipan oleh Allah memimpin rakyat. Hati-hatilah di rumah tangga kita pemimpin, pokok pemimpin, paham aja pemimpin dah. Pemimpin apa-apa pemimpin ini kada kau direntingkan lingkungan jadi pemimpin, ini pemimpin rakyat tadi lah. Pemimpin rakyat ya mutu lalu meninggalnya ini apa? Wahwa ghasyun li ra'iyatihi, meninggalnya itu inya menipu rakyat. Banyak benar mengeramputi, banyak benar diulahnya macam-macam, rakyat ini dikeramputinya. Ada nyamanan nenek dikeramputinya, rakyatnya dikeramputinya. Li ra'ayatihi illa haramallahu alaikumul jannah, alaihimu apa? Illa haramallahu alaihil jannah. Inya kada lain Allah mengharamkan surga lawannya. Artinya orang itu meninggal haram surga baginya. Kada bakalan masuk surga. Inya mengeramput dikeramputinya rakyat, kayak itu nah. Jadi pemimpin lah, banyak aja paham jadi menipu rakyat. Jadi mudahan jadi ilmu juga. Wa an Abi Sa'idin Khudri radhiyallahu anhu qol, dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, Sidin ada berkata, nang meriwayatkan perkataan Sidin ini daripada Imam Tirmizi, daripada sanadnya sih memang ada kelemahan, tapi sanadnya daripada hadis riwayat Imam Tirmizi lah. Memang saat ini daripada akan lemah, kita ambil dulu. Kita ambil khaslatani
la yajtami'ani fi mu'minin al-bukhlu wa su'ul khuluq. Lah sambungannya nih, ujar Rasulullah, kada bakalan terkumpul nih di dalam diri orang nang beriman. Jadi kalau orang tuh beriman, yulalah, kalau orang tuh beriman, perhatikanlah, beriman tuh percaya lawan Allah, lawan Rasulullah, lawan Quran, lawan hadis, lawan hari kiamat, itu loh, lawan Rasulullah, lawan qadar, percayainya, beriman nih, beriman sudah, yakin lawan Allah, orang ini beriman, yakin di dalam diri orang itu kadada sifat napa ilmuin bukhlu wasu'ul khuluq, pangisit dan akhlak nang tercela itu kada. Jadi bila ada orang tulah pangisit, kikir, engken, apalagi ya, pemalar itu, apalagi Jul? Nah itu esok lah. Memang inya kada beriman, paham lah. Kayak apa gerang cirinya? Kodo aja orangnya beberian terus, perhatikan bujur-bujur. Inya membelanjakan hartanya di wadah nang kada baik. Bila ke wadah nang baik, inya sayang. Tapi bila wadah nang kada baik, lancar. Satu. Lah, nang kedua, wasu'ul khuluq, akhlak nang tercela. Pemanderan, sifat, adu asa, hasud, memang orangnya kada beriman. Orang beriman kada ada sifat itu. Nabi memadahkan. Jadi bila ada orang tuh sifatnya tuh engkennya iya, lawan sifatnya ini apa? Akhlaknya pernah merigat. Sifat kalau kayak kada tuha kayak itu nih. Kayak kada tuha, pemanderan, sifat kayak kada tuha. Oh, desa kada beriman juga, jangan tapi abut. Dasa kada beriman, jadi kita kada tahu abu-abu kada. Sifatnya ini bujur aja, potongannya ini. Lihat ti. Engken tuh lawan nang baik, bila lawan nang kada baik, lancar benar lah. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, ini dari Sayyidah Aisyah langsung lah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tasubbul amwata fa innahum qad abdau illa ma qaddamu, akhrajahul Bukhari. Jadi hadis ini dikeluarkan dari Imam Bukhari. Jadi dia Sayyidah Aisyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, la tasubbul amwat, jangan ya Rasulullah ikam menyambati orang nang sudah meninggal. Amwat, orangnya nang disambat meninggal sudah, tempatan hidup disambati sampai meninggal, sambatinya bimat. Jangan ya Nabi katujuh menyambati orang meninggal. Kenapa? Maka jangan fa'inahum, karena sesungguhnya mereka itu jan Nabi lah qad abda'u ila ma qaddamu, inya sudah menjalani hukuman apa nang digawinya ikam belum. Jaka ibarat itu separuh hukumannya sudah dijalaninya ikam belum lagi. Jadi daripada kita sampai orang meninggal disambati, pikirakan ampun seorang aja, kayak itu nah bengalih-alih, ampun seorang aja yang dipikirakan lah. Wa an Huzaifah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannah qattatun muttafaqun alaih. Hadis ini daripada Huzaifah radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yadkhulul jannah, kada masuk surga ini ya Rasulullah. Kita ini belajar, lalu kita tahu
Apa ya Rasulullah kada masuk surga? Ya Rasulullah ya Pak. Kada ada alasan lagi nih nenek. Layar khulul jannah. Siapa nang kada masuk surga nih? Lah qattatun, orang nang suka mampitnah, orang nang katuju ma'adu domba. Kada mungkin jualah ma'adu domba pulang kita lah. Kambingnya kada bisi. Amun mampitnah kira-kira ya jalan aja kalau kada masuk surga ya Rasulullah orang nang katuju mampitnah, tak kumpul kada suah jarang, sepemandiran jarang, segawian kada, iya menyambat aja di belakangan kada lucu lah. Aya menipu surang kada jua, sambat aja di belakang. Fitnah kada. Bilanya bujur jadi gibah, bilanya kada bujur jadi fitnah. Baguslah. Apa aja Rasulullah akhrajahul Bukhari hadis ini. Ini jelas apa? Muttafaqun alaih, Bukhari Muslim. La yadkhul jannah pattatun. Kada masuk surga ya Rasulullah orang nang katuju ma'adu domba dengan fitnah. Nah, ini. Nah, binang membedakan itu. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kaffa ghadabahu kaffallah anhu azabah, akhrajahul Tabrani fil awsat. Dalam kitab awsat nih. Japa jelas apa Sina Anas Rasulullah ada bersabda, ujar Rasulullah, man kaffa ghadabahu kaffallahu anhu azabahu. Siapa nang mampu julai menahan sarek, kan ada hal apa-apa jul, masalah apa-apa kada ada, bagus saja padahal pehumaan julai kada di kakaturang kada, anak banih pina cukup aja, hakun sarek. Nah lalu kawa kita menahan sarek nih, kawa nih menahan nih sarek nih. Kawa Allah akan menahan apa Jol? Menahan siksanya baginya kena itu inya sudah menahannya daripada apinya syaitan lah, menahan. Jadi lesan betul intim ditahan lah. Wa an Abi Bakris Siddiq radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada bersabda, la yadkhulul jannah khabbu wala bakhilun wala sayal malakah. Kada masuk surga aja Rasulullah orang nang katuju manipu kada katuju apa penipu. Nah siapa pulang bakhil wala syai'al malakah, limbah pengisit julai lawan orang nang bakalakuan buruk. Kalakuan buruk paham aja lah, kelakuan tuh kayak kada tuha jurang sudah tuha kelakuan aja tapi itu japinanya sudah perak mati, padahal sifat kelakuan hati buruknya hati nah kakak itu aja pindah kada beampi-ampi. Hah? Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuba liman syagalah aibuhu an uyubin nas. Dari Anas radhiyallahu an ujar Rasulullah, tuba liman syagalahu aibuhu, bahagia ya Rasulullah orang nang diingatakan sagalahu aibuhu aibnya. Nah
daripada napa an uyubin nas, daripada aib orang lain. Kita nih kadang-kadang, nah di sini baiknya juga kadang-kadang bisa kada ingat kesalahan kita ya kok, ya lah, bisa kada ingat kesalahan kita, dosa kita bisa kada ingat kalau, ya lah. Lalu ada orang juga yang mengatakan disambat orang ini macam-macam, atau kita ingat sorangan apa aja Allah Ta'ala lah, ujar Rasulullah, berbahagia orang nang diingatakan aib dirinya. Kenapa? Lalu minta ampun, astagfirullahaladzim di kita, aku suah nang kaini kini bang salah, hah? Inya daripada apa? Daripada aib orang lain. Bagus benerlah, bagus. Jadi orang namanya sambat aja, karena tahun nang disambat makin ingat. Nah, masalah akhlak kita lah, adab, mudah-mudahan kita lah digolongkan orang yang berakhlak lawan Nabi lah, beradab lawan Rasulullah, beradab lawan Allah, beradab lawan hukum. Nah itu kita lah, mudah-mudahan nih kita habiskan lah. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqal, banyak hadis ini sebenarnya yang berkatakan, cuman malam ini dari Ibnu Umar radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, ujar Rasulullah, muttafaqun alaih belum hadisnya, al haya'u minal iman, supan itu ujar Rasulullah minal iman, daripada iman, supan. Jadi orang nang bisi supan itu tanda orang itu ada iman, karena supan itu daripada iman. Jadi orang tuh kada bisi supan, kada supan lawan Allah, kada supan lawan Rasulullah, kada supan lawan orang banyak, kada supan lawan orang nang kada supan lawan diri, kada bisi supan di dalam hidup, berarti imannya dasar lah lapas jua, kada supan. Seharusnya kan supan, apa jurang, mana itu jurang, awak kenal, awak tuha sudah jurang ya lah, tuha sudah, tapi kada bisa supan, kada supan melanggar hukum Allah, kada supan melanggar hukum Rasulullah, kada supan lawan orang banyak. Apa nanti supan akannya adat wah ini kayak itu jana supan ini lawan apa, tempat adab. Oh sekalinya supan itu memang minal iman. Orang nang bisa supan itu dasar inya ada iman. Nah menyakada di imannya kada supan, nah kada supan kada. Jadi orang nang kada sing supanan itu lah dasar imannya jauh jua, nanya jauh julai. Jadi wajar aja kada sing supanan deh, maju orang sudah tuha, masih guar-guar aja kelihatan nang di bawah gitu ya lah, tuha sudah, maju orang itu tuha beranakan leti, beranakan sosok belang sebelah kelihatan aja, orang gasan anak aja ya cocok jurang di rumah tuh anak kada mau menyusu lagi. Kenapa jurang anak ikam kada menyusu, ada aja koler banyak nama isapnya jenang anak, abahku sudah abahku kolera kok ya anak lo udah dukun aja bertambah ya maka ada mau menyusu anak ulun nyon jenang anak jak anak bisa pandai nang lain tempat meisap abah ulun meisap juga jadi ya mengantuk aja lah pak.
Kita habiskan juga malam inilah, kita tutup akan. Masalah amalan, banyak amalan-amalan kita tinggal membaca lah, tinggal amalan-amalan. Wa an Salman radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna rabbakum hayyun. Dari Salman radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini ada bersabda, inna rabbakum hayyun karimun. Ujar Rasulullah, sesungguhnya rabbakum, Tuhan kita tuh nah Allah tuh lah hayyun, yang hidup, karimun, nang pemurah, yastahyi, supan. Allah Ta'ala itu nah supan tahulah. Ini Nabi na mengisahkan, Rasulullah na mengisahkan, nang meritakan siapa? Nang meritakan akhrajahul arba'ah, 4 imam nang meriwayatkan, kecuali Imam Asy'arifin aja nang ada lah, illa Nasa'i wa sahih Hakim. Imam na 4 Nasa'i dan Hakim anggapnya sahih. Apa aja Rasulullah? Allah Ta'ala itu supan dah. Allah Ta'ala itu kan hidup, Allah Ta'ala itu kan pemurah, supan. Allah Ta'ala itu supan, min abdihi yastahyi min abdihi, supan lawan hamba. Allah nang supan julai lawan hamba. Kenapa jadi supan lawan hamba? Idza rafa'a yadayhi ilaihi ayyaruddahu ayyaruddahuma sipra. Supan kayak apa Allah Ta'ala? Supan kada mengabulkan doa hamba. Nang mana? Nang hamba itu bila berdoa mengangkat tangan. Nah, nya ujar Allah, aku supan mun kada mengabulkan. Nang mana bila hamba itu berdoa dengan mengangkat tangan, berarti julai bila berdoa itu kan kadang-kadang sudah minta ya minta tangan diadak di pahanya nih lah. Beliau liur pulang nah. Tangan di paha aja meminta ya koler juga. Jadi jar Allah, barang siapa berdoa mengangkat tangan nih. Nah sampai terangkat itu sampai terbuka sini, nah ketiak nih sampai terbuka juga. Nah kayaknya, atau berdua ini kah? Atau kita angkat ini nah, sampai terangkat. Ini keadaan nih. Dua kayaknya. Alhamdulillah juga ya lah. Ujar Rasulullah, Allah Ta'ala itu supan lah. Supan Allah Ta'ala kadang mengabulkan tuh supan. Orang nang berdoa sambil mengangkat kedua tangannya itu supan. Nah berangkat, jadi ini sampai terbuka. Nah berangkat. Jadi artinya meminta tuh kada koler. Nah kada koler. Sampai kayak apa garang? Babila Allah Ta'ala ini nang sampai berpandah, aku kadang apa? Aku kabulakan, aku yakin ke apa? Aku kabulakan ya Allah Ta'ala. Lah sampai hamba itu napa? Idza madda yadaihi fi du'a lam yaruddahuma hatta yamsaha bihima wajhuhu, sampai inya napa? Mau apa? Mau usapakan kamuhanya. Nah makanya betuntung berdoa tuh orang dosa pakai orang kayaknya. Nah supaya ini jadi saksi, bulu-bulu yang tumbuh tuh nah jadi saksi. Makanya ada boleh ini kaning bagus pun hakun dilarap sing habis ya. Apa kena jadi saksinya? Bisa sengot sudah ada kaning pulang dihabiskan 5 tuntong dilarap diulah pulang. Nah halus mentikil berdapatnya hujan hilang pulang ya. Kayak setengah jin ya. Makanya babinian kada boleh malarap muha, membuang kaning, masuk kaning kada boleh babinian. Ini kada sampai ditato, maka beekot pulang bangkot mau beekot sini.
kayak bong kayak kudu lumping gila bekot jangan kada boleh lah. Siapa gerang orang nang parak lawan Nabi kena. Wa an ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pingkot inilah di ujung nih kita tutup. Inna aulan nas ya Nabi sesungguhnya orang nang parak manusia lawan aku yaumal qiyamah di hari kiamat kena. Orang nang parak ya Nabi Julai lawan aku kena di hari kiamat nih. Aksaruhum ala shalah alayya salah. Orang nang banyak membaca salawat kepadaku. Membaca aja lah, muntung aja lah bersalawat. Muntung membaca salawat, perbuatan apa nang disuruh Rasulullah digawe, nang ditangat sidin dijauhi. Jangan salawatnya aja nang dibaca. Karena salawat ini ada kalam, ada af'al, pahamlah. Kalam itu ya perkataan. Cocoklah perkataan untuk lakukan dengan af'al. Jadi amaliyah itu ada dua, ada kalam, ada af'al. Kalam itu perkataan nih, artinya apa nang dikata nina dicocokkan lawan gawian. Contoh syahadat, dua kalimat syahadat itu kada sah amun cuma dikata dengan lidah. Ditasdik lawan hati sudah sah syahadatnya, sempurna lah syahadatnya, belum emang dikata digawi lagi syahadatnya nang sempurna, gawiannya belum. Jadi salawatnya dibaca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad barang aja namanya wa ala ali sayyidina Muhammad barang aja namanya salawatnya nang dibaca itu ibadah. Salawat kalam ngarannya perkataan, lalu dicocokkan dengan af'al atau perbuatan. Membaca salawat lawan Nabi aja bang 100.000 ya semalaman nih. Tapi gawian apa nang di tangan Nabi digawi, apa nang kada disukai Nabi digawi, apa nang disuruh Nabi kada hakun menggawi. Nah cinta aja ya lah. Nah ujian Nabi, orang kena nang parak lawan aku di hari kiamat adalah orang nang paling banyak bersalawat lawan aku. Dan yakin membaca salawat, jaga perbuatan pulang. Apa-apa tadi? Nang malam ini tadi, nah apa-apa tadi ya? Kau lah ingat, kau lah jual, menenteng jual. Apa-apa tadi jual? Yakin gak ingat? Nah. Alasannya apa? Kebanyakan panggil lah. Nya kayak itu jua jar guru bahari di Darussalam kayak itu jua. Nyenangain sini ditarangan kata itu unggutan lo pada surang guring aja. Jadi guru sampai berangkat suruh kopiah nah ya supaya masuk ke sini ilmu. Ditakunakan guru yang kali juga padahal kan tahu kali ingat tapi kena Allah nang mengatakan pahamlah kita ni la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kena Allah nang mengatakan mudah-mudahan sampai kita menghadap akan sakaratul maut kena diingatkan oleh Allah kayak apa cara menghadap sakaratul maut, diingatkan kena cara menghadap malaikat kena waktu mencabut ruh, diingatkan kena nyenang layoni kada ingat lalu. Jadi tempat ini belajar mengatakan mudah-mudahan kena dikala kita sudah rabah ya lah ingat lawan ilmunya kayak apa menghadapi malaikat nang datang kayak itu nah. Kayak apa menanggapi orang nang berzikir, kayak apa kita mau urus hati, kayak apa mau urus otak kita dikala kita sudah nyata anak meninggal apa nang digawi nintu nah nang dicari nang digawi apa tijak tuh ada dekin aja lah kayak apa anak meninggal ruh ditarik nah apa nang digawi kena sudah nyata malaikat sudah berhadapan, nyata sudah malaikat berhadapan hendak mengambil apa nang digawe. Maka kena julai tumatan garing sudah 45 hari, masih panjang 45 hari, jangankan 45 hari garing. Tumatan subuh sudah rabah, limbah sembahyang subuh ya rabah jelas rabah sudah ya limbah sembahyang subuh. Ternyata sampai zuhur Julai kan meninggal aja lagi.
sampai zuhur kada meninggal. Limbah tuntung zuhur sampai habis waktu zuhur. Kita limbah ini nah insyaallah kita membuat kitab Daqaiqul Akhbar, ya. Daqaiqul Akhbar. Jadi dan kitab yang lain kita buka insyaallah ada sudah datang. Tumatan zuhur subuh tadi kada meninggal lagi, maka kada berdaya lagi nih. Ada berdaya lagi. Ternyata sampai kaum bang zuhur masih pendengarannya normal aja kita. Pendengaran normal. Bepandir tuh kata kawa apa buka mata kada kawa. Cuma pendengarannya normal, hati ini masih normal, otak masih normal. Bang kaum sudah pindah kada meninggal aja. Jam 1 kada jua, jam 2 kada jua, jam 3 kada jua sampai asar pindah kada meninggal jua. Limbah tuntung asar kada condong matahari keluar habang pulang tanda maghrib sampai kada meninggal jua lagi. Limbah itu habis sapak habang nih garis benang habang tuh habis sudah tandanya apa waktu maghrib habis masuk isya kada meninggal jua. Berapa waktu sudah Jol? Berapa waktu tertinggal berapa? Johor, asar, maghrib, isya, iyalah. Sampai ke subuh ditunggu orang aja kada meninggal juga masih. Sampai ke subuh Jol ditunggu oleh orang kada meninggal. Jadi sampai jadang hidup dipintakan banyu bang yang malakas mati, orang ngajar lah juga pulang. Ngajar benar hidupnya lah. Jakanya bangun nanggar itu menampar apa aja. Anu jak kalau ada kajian apa jadi lah. Sampai subuh, tuntung subuh timbul matahari habis waktu subuh. Sudah masuk waktu duha, ada meninggal jauh masih. Habis pulang julai juhur sama subuhnya habis, masuk pulang ke juhur. Sampai berhari-hari, sampai berbulan-bulan kada kau apa-apa, sembahyangnya kayak apa Jul? Maka dituntut sembahyangnya kayak apa ya. Sedangkan di dalam ilmu fikih, ilmu syar'i diajarkan bila kada kau berdiri baduduk, kada kau berduduk berabah, kada kau berabah behereng, kada kawa jua lawan gerakan kepala, kada kawa jua lawan mata, kada kawa jua lawan mata sudah mata kada kawa berbuka lawan hati sampai ke habis kada boleh ditinggalkan. Pahamlah. Makanya yang kita jaga nih waktu sehat ku julai waktu sehat nyaman kesatakutan tertinggal waktu terlambat sedikit kadang tapi libah pang rabah pang nananginina nang kita minta pertolongan lawan Allah. Mudah-mudahan Allah tuh selalu menolongi. Kayak apa kita cara menghadapi syakaratul maut kena? Ya berapa waktu? Berarti di awalnya kita baik, penghabisannya kita buruk, berarti su'ul khatimah. Ngarannya bukan husnul khatimah, tapi su'ul khatimah. Berapa waktu? Apalagi berbulan-bulan? Iyalah. Apalagi bertahun-tahun? Waktu sehat bujur limbah garing setahun berapa? Sehari 5, setahun berapa? Ya karena pakalahilah. Padahal bahari belajar cara menghadap, cara sembahyangnya cuman karena kada ingat. Makanya jangan kurang-kurang minta pertolongan Allah supaya diberi kekuatan dan ingat. Diingatakan cara memakai dan cara menggawinya dan cara menghadapi akan syakaratul maut kayak apa caranya. Itu nang di kita tunggu. Makanya jurang sanggup mati ini nang dicari. Bukan sanggup apa-apa kalau bang kayak apa aja mencari akan sanggup mati, kalau mencari akan duit gesan mati kada. Bekal kita menghadapi syakaratul maut ini nang barat. Karena ketentuannya antara husnul khatimah, su'ul khatimah itu ya syakaratul maut kuncinya. Itu kuncinya di situ. Walaupun seseorang ini ahli ibadah, ahli kebaikan, tapi bila su'ul khatimah artinya meninggal dalam keadaan lupa, berarti su'ul khatimah. Nah kita cari apa? Tuntung ibadah. Meninggal. Nah kayak apa wudunya pulang?
bodohnya kayak apa? Jangan memadahkan ringan tentang kematian lah, hati-hati. Nah, meminta pertolongan kita lawan Allah, mudahan diberi ingat lah kayak apa cara menghadapi mati. Maka pasti nih pasti kada tahun nang sugih atau apalagi nang susah, nang kuat apalagi nang lemah, pasti nih ada disangka-sangka babila kada tahu menghadapinya kayak apa. Ya jangankan berbulan-bulan, jangan seminggu, seharian semalaman aja gin kita rabah tertunda apa kayak apa bodohnya kayak apa. Nah ini kita mudah-mudahan diberi pertolongan oleh Allah lah. Kita belajar terus, kita lemah, kita kada ada daya upaya memintai pertolongan Allah. Mudah-mudahan Allah memberi kekuatan dan menjadikan kita meninggalkannya dalam keadaan husnul khatimah lah. Makanya bagus doa orang lima sebelum untuk kadang-kadang ya Allahu biha ya Allahu biha ya Allahu bi husnil khatimah. Satu lah itu doa banyak. Allahumma inna nas'aluka Allahumma inna hawin alaina bisyakaratil maut, sampai Nabi mengajarkan supaya dimudahkan dalam syakaratul maut, supaya meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Diajarkan Nabi kada nyamanan. Allahumma inna hawin alaina bisyakaratil maut, ya Allah, Allahumma inna hawin alaina, nyamanakan mudahkan waktu sakaratul maut ku kena. Pasti jol lah, pasti. Mudahan kita panjang umur sehat. Kitab ini kita tutup dulu lah, kita habiskan apa sudah kita habiskan dulu nang ini. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari itu jadi manfaat, diberi pertolongan oleh Allah bibarakati Habibuna Sayyidina Muhammad, dan berkat guru-guru kita. Pertama diberi Allah ingat kita, dan mudah-mudahan diberi pertolongan kau memakai supaya dapat petunjuk pulang kau manggawi menjadikan kita orang yang selamat dunia wal akhirah. Itu kalau nang dicari. Mudah-mudahan minggu akan datang Allah izinkan, itu tergantung Allah. Allah izinkan kita menuntut ilmu sebagai ibadah kita, belajar ilmu pulang kita. Itu jam malam ini dulu lah. Minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.